Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana ithyũvi ya kĩũteti nĩyendee kwambata kyamanĩ kya ODM ĩũlũ wa ũnĩ wa ũtongoi kyamanĩ kĩu. Ũmũnthĩ nguthu ya atongoi kaũntĩnĩ ya Ilovi na ala me silikalĩnĩ ya broad based matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makadara George Aladwa na seneta mwolote Mwandu Tabitha Mutinda nĩwamũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna kwa kwĩthĩwa na mũvango wa kũvalaany'a silikalĩ ya broad based. Ngavana wa kaũntĩ ya Homa Bay, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ. Stephen Mwema nũkũelesya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Homa Bay, Gladys Wanga, nĩwathingĩlĩla kana kyama kya ODM kĩĩthĩwa nthĩnĩ wa ũlei ĩtina wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027, ayasya kyama kĩĩ nĩkĩũseũvya silikalĩ kana kwĩthĩwa silikalĩnĩ ĩla yũkĩte. Nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura, lakini mwishowe hatujakaa kwa kiti ya serikali. Mara hii 2027, tumeamua ya kwamba kama chama haturudi tena mambo ya opposition na wafuasi wetu. ODM ikifika 2027 itaunda serikali ama itakuwa part of ya coalition ambayo itaunda serikali. Ndio watu wa Garashi, watu wa Magarini, watu wa Kilifi wawe ndani ya serikali na hii mambo yote yao ishughulikiwe. Na sisi tumempea nafasi kiongozi wetu Doctor Oburu Oginga, tukamwambia aanze mazungumzo na vyama ambao viko na fikira sawa na sisi, akianza na UDA ya President William Samoei Ruto, na tukizungumza na wale wengine pia, na ikishindikana, tuende sisi wenyewe. Tuko na nafasi tatu. O na ũu wĩ o vo, ngavana wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, nĩwavĩĩe ĩtheka ngewa sya kyama kĩĩ kya ODM ila inaneenetwe nĩ mũtongoi wakyo mũthenyanĩ wa ĩyoo, Oburu Oginga, kana kyama kĩĩ kĩla kĩkwenda nĩ mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka tũendete. Njuki ayasya mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ti mũthei, wĩ na Profesa Kithure Kindiki na ndeũlekya. We are very perturbed and concerned by the demands of ODM that the basic irreducible minimum that they want from the broad-based government is the seat of the deputy president. Na sisi watu wa pande hii, we are saying that that is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene, Junet Mohamed, ĩngĩ mũyumbe wa Suna East, nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM ala ũkwasya mekwenda kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei, ayasya matũe mekĩte maandamano na mayalika silikalĩnĩ, vala mũandĩki mũnene ũkwatĩĩe wa kyama kĩĩ kya ODM, Catherine Omanyo, waendeea kũvũa Edwin Sifuna, ayasya enda kũete kũlea kũeleanwa kyamanĩ kĩĩ kya ODM. Because of self-esteem, anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35, mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote. Wapi serikali? Hatubebi sufuria tena, hatukuli tear gas tena. Na sitauza chama. Mchana Sifuna anamwapisha Oburu Oginga kama party leader. Tena anakimbia katika runinga kuleta confusion kwamba hamtambui kamwe. Baada ya kutolewa, mimi nilikuwa natarajia atoke na watu wote wa chama waende naye kwa sababu walikuwa wanaona wanampenda. Baada ya kutoka nao, yeye ameenda kotini. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.